Pamiarsa, daweg awukuné lintang kasus positif COVID-19 ring Dénpasar sayan tedun. Kauningin tambis 80% désa kelurahan sampun ngranjing zona hijau. Jubir Satgas Penanganan COVID-19 Dénpasar Déwa Gedé Rai maosang, wénten 33 désa kelurahan utawi 76,7% saking 43 désa kelurahan sané sampun ngranjing zona hijau, tur sané lianan 10 désa kelurahan sampun kajantenang zona kuning. Panglimbakan kasus positif COVID-19 ring Dénpasar kauningin sayan tedun. Raris wénten 23 désa kelurahan kajantenang nénten nguningayang kasus positif COVID-19. Ring Kecamatan Dénpasar Timur kantun sida ngemit kahanan zona hijau. Kecamatan puniki nyayubin 11 désa kelurahan. Zona wilayah ring Dénpasar inucap luiré Dénpasar Utara antuk sia wewidangan zona hijau miwah kalih wewidangan ngranjing zona kuning. Selanturnyané ring Dénpasar Barat wénten sia wewidangan zona hijau, kalih wewidangan zona kuning. Dénpasar Selatan wénten petang wewidangan zona hijau miwah nem wewidangan zona kuning. Paiketan dané mapangapti kasus puniki sida sayan tedun, mangda samian wewidangan prasida ngranjing zona hijau. Paiketan dané maosang kantun nguratiang becik wewidangan sané madué kasus positif COVID-19. Usaha puniki kasokong malarapan nincapang pamargin sidak protokol kesehatan, rumasuk nincapang pamargin testing miwah tracing. Rauh mangkin Kota Dénpasar sampun ngranjing zona kuning, raris ngenénin bor COVID-19 ring RSUD Wangaya sampun kantos 20,9%. Pasién sané kantun karawat wénten sia diri. Asmara Putra, Bali Post nguningayang.